ГӀусман асхӀабасул къагӀида букӀанила, жиндие хобалъул бицараб мехалъ, ГӀусман кутакалда гӀодулаанила жиндир магижил рас бичулеб хӀалалъ. Гьанже гъосул вукӀарав лагъ Гьаниица абулеб буго ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «Я муъминзабазул амрила, мун хабада аскӀов вахун чӀараб мехалъ, гӀодулила мун, дур цинги магижил рас бичулеб хӀалалъ, алжан-жужахӀалъул бицани дуе кӀодо къварилъуго букӀунарила, гьелъул хӀикмат щибилан», – абун. Гьеб мехалъ абулеб ГӀусман асхӀабас, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иннал къабра аввалу маназилил ахирати». ХӀакълъунго, хоб бугин инсанас гьаб дунял тун хадусала ахираталда рещтӀунеб бакӀазул тӀоцебесеб рещтӀунеб бакӀ. «Фаин нажа мингьу, фама багӀдагьу айсара мингьу». Гьеб хабалъ кьолеб суалги Мункар-Накирасул, цинги хабалъ букӀунеб жавабги хварасул рахъалъан. Гьаб киналсанго хвасарлъанани хадусеб жо бигьаяб букӀунин абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма хабалъ кьолеб суалалъе жаваб кьезеги кӀвечӀунани, цинги гъо питниялдеги кканани хабалъ, гъолдаса хадусебги дагьабги захӀматаб букӀунин абун жинда аварагас абулеб рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго жинда аварагас абулеб рагӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ма раайту манзаран къатту илла вал къабру афзагӀу мингьу». Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда гьадаб инсанас дунял тун хадусал рещтӀунеб бакӀазул цохӀониги бакӀ бихьичӀо, гьел рихьараб бакӀазул бищунго хӀинкъараблъун хоб бихьун гурого, абунила аварагас. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадицаги Тирмизиясги. Гьанже ГӀусман асхӀаб щив вукӀарав, радияллагьу гӀангьу? Дов Табукалъул гъазаваталде цинги аварагас садакъа кьезе халкъ ахӀараб мехалъ, ай, нилъеца гьабулеб кинихъа сбор гьабизе халкъ ахӀараб мехалъ, ГӀусман асхӀабас гьабураб гьедигӀан кутакаб кӀудияб садакъаялъ аварагас абуна ГӀусманида, жакъад ГӀусман асхӀабас щиб жо гьабунаниги, гьасие гьелъ зарал гьабиларин. ГьедигӀан кӀудияб садакъа гьабуна гъос бищун хӀажатаб мехалъ ГӀусман асхӀабас. Гьединго ГӀусманида рохел бицун букӀана алжаналъул. ГӀусман ккола аварагасул дурц кӀиго нухалъ. Гьединавги вукӀаго, ГӀусман асхӀабасул нилъеца бицана гъоб хабалазул гъосе кинаб ургъел букӀарабали хобалъул. Гъозул хӀинкъи букӀана, щайгурелъул гъозда жакъа нилъеда гӀадин цинги бицараб вагӀза рагӀун, кӀочон тун, гъозул иш гъодун букӀинчӀо, гъозда берда цебе букӀана ахират кидаго. Цин батӀалъи гьечӀо гъозаса хадур рукӀарал салафу-салихӀун хутӀарал цогидалги, гьел киназулъго гьагъадинаб хӀинкъи букӀана щинас чиясул. Бухарияс бицун буго СахӀихӀалда. Ибну Аби Мулайкат абулев чияс бицун бугила: «Адракту саласина минас сахабати». Жинда жив нахъ ригӀана, жинда вихьана аварагасул 30 асхӀаб. Гьал кинал куллугьум яхафуна ан-нифакъ гӀала нафсигьи, киналго хӀинкъун рукӀанила 30 жинда вихьаращинав асхӀаб жив мунафикъ вугодайила абун. Гьалъул пикру гьабе нужеца. Аварагасул асхӀабзаби рукӀанила кинав жинда вихьаравщинав 30 сахӀабияв жив мунафикъ вугода абун хӀинкъун рукӀанила гъол. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьаб къисаялда буго, ХӀузайфатул Яман абулев сахӀабияв вукӀана аварагасул сирру, аварагасул балъголъи жинца бачулев чила абула гъосда. Гьанже аварагас гъосда бицун тун рукӀана гъо заманалъ рукӀарал мунафикъзабазул цӀарал ХӀузайфатул Яманида. Гъов лъалаан ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀумар асхӀабас хал гьабулаан гьав ХӀузайфатул Яман цо чи хвараб мехалъ как базе жаназалъе унев вугищ, гъов анани гьавги унаан ГӀумарги. Гъосда лъалаан гъолдалъун гъов чи мунафикъ гуревлъиха хварав чи. Гьав ХӀузайфатул Яман инчӀонани ГӀумарги унароан, асда лъалаан гъов хварав чи мунафикъ вукӀин. Аварагас гъосда бицун ругелъулха цӀарал ХӀузайфатида. Гьанже цо къоялъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъулеб буго ХӀузайфатида. ХӀузайфатила, дуда аварагас бицун бугилаха, гӀалайгьиссалату вассалам, мунафикъзабазул цӀарал, цо мун щайила ваккуларо жиндир рекӀеде, жив мунафикъаз гъоркьов вугищали? Абулеб буго ХӀузайфатида ГӀумар асхӀабас. Гьанже гъодин абураб мехалъ, ХӀузайфат гӀодулев вуго, радияллагьу гӀангьу. Гъов гӀодараб мехалъ асдацаги цӀакъ цӀикӀкӀун ГӀумарги гӀодулев вуго. Гьанже абулеб буго ГӀумарица ХӀузайфатида. ХӀузайфатица абулеб буго ГӀумар асхӀабасда: «Мун щайила, ГӀумар, гӀодулев?» Живни гӀоданила, щайгурелъул жинда бихьанила мун муъминзабазул амир мунафикъ ватилин абун хӀинкъун вугеб куц бихьараб мехалъ, жинди ракӀ къварилъанила, мун гӀаги щайила гӀодулев. ГӀумар гӀодунаха, радияллагьу гӀангьу, ва ХӀузайфат гӀодараб мехалъ асда ракӀалде ккана ХӀузайфат гӀодарав вугин жиндилъ, ай ГӀумарилъ, нифакъалъул гӀаламат бугин абураб жо ракӀалде ккун гӀодана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Гьагъадинаб хӀинкъи букӀана гъол чагӀазулъ. Гьединго Суфьяну Саври, рахӀимагьуллагь, гъосул гъов вихьавщинав чияс бицунеб, гъов лъалевщинав чияс, гӀемер чияс бицунеб буго, къагӀида букӀана гъосул къаси гӀодулаина гъов рогьел баккизегӀан. Гъосда цӀехараб мехалъ, мун сундухъ гьеб хӀалалъ гӀодулев, цинги дуца гьарун церехун арал мунагь ракӀалде щунищ гӀодулев абун гъосда абураб заманалъ, гъос ва ракьалдасан хъат цӀураб ракьги босун абунила, жинди мунагьазул гьалаб ракьалъулгӀанги щибниги ургъел гьечӀо. Гьелъ гуро дун гӀодулев вугев. «Иннама абки хавфал хатимати», дун гӀодиялъе гӀилла буго, дун хӀинкъун вуго, жиндир ахир мекъса ккеладалила абун.